Molweni bethuna, namhlanje ndizothetha ngale nto kaFloyd Shivambu. Indikhathazile kakhulu because even nathi silapha ezantsi asikwazi ukuthetha ngezinto that affects i-country because kaloku noba into uzoyithetha on your personal capacity, it affects i-organization oyisebenzelayo. Like for an example, if ndizokhomenta i-comment engekho right about i-gender-based violence, lento leyo izo-end up sendiluza nditsho umsebenzi wami because njengoba ndikhomenta njena, I am not commenting on my personal capacity. People will trace even i-organization endisebenza kuyo. So what happened to indaba ka-Lloyd yoba ahambe aye eMalawi to represent himself phofu because bengarepresent i-country yakhe, but thina as abahlali baseMzantsi Afrika siyibona ingekho right le nto ayenzileyo because kaloku uFloyd uBushiri kudala wabaleka apha, ebaleka izinto azenzileyo apha eSouth Africa. So for yena into yoba ngoku kube ngathi in favor of into ayenzayo uBushiri, it seems as if ngoku usupporta i-criminal. uBushiri kaloku asikhohlwanga into yoba wathi ngebheyili yakhe wabaleka waye eMalawi ebalekela ukufeyisa i-consequences zomthetho walapha eSouth Africa. So xa ngabe ngoku ilida yethu enkulu kangaka isizohamba iye eMalawi ecaweni yakhe, hayini bethunana, no. And ke into emnandi because ekuseni ndisibonile i-statement from i-MK party isithi they are distancing themselves from i-action kaShivambu. We will wait and see into yoba yintoni ezokwenzeka kuye because kaloku andi-understand mna le nto ye-leaders zalapha eSouth Africa because I mean it is just common sense into yoba xa uyi-leader you've got people that are following you abazo-imitate exactly what you are doing. So ke ngoku if noba ibingubani oyi-public figure esiya phayana naye ebezoface ii-consequences zaloo nto leyo because kaloku awukwazi sithi sikhala ngapha and then yena kube ngathi uthi hayi babedlala apha eSouth Africa, uya understand. So le nto ngoku igqibela isizofana nento yoba kuzophinde kuthi gqi enye leader ezophinde ihambe nayo iye kwenye indawo or engabonakala isiphosa i-pictures no-Omotoso. Yabona ngoku abantu bazophosa no-Omotoso kaloku lo Omotoso esisenengxaki naye apha eSouth Africa iya apho loo nto leyo. Hayi andi-understand iSouth Africa yethu, shame ne-justice system yethu nje kubi.